Hai, sakantinan da·al gitalgipa video-na rimchaksoa. Net-rangkoba off ka·e. Mamung salo NPP man·jawa. Party office vote naigen. NPP vote naigen ine chanchia. Hisap ka·tongosa donga. Ripengrang. Simbrapiljokmo ripengsikarangnaba. Aiao, net-kon dake off ka·bibi dona da·nang. Da·ode maiko knaenga. A·chik a·songna dakrikeming krenggiparangkon rim·engjokna. Uara tol·anma, bibianma, pekanma, ma·sijamo. Iade ma party-ni gita daken rim·engama, iade party-ko hisabatan dongjaode a·songsa dakrikahani gimin, public-sa dakrikahani gimin. Uarangkode rim·a ka dakarangnide ong·ede nikjamangmo. Ia salni, sal Conrad-ni. Sal Conrad-in rim·ama, saon rim·ama ma·sijakobamo. Sambachi mikrontangchi nikosa ma·sigenchim. Saobarangde tol·eba aganaiamo, mijal gita Turao mande sijok, sakbriko gojok, chadambirang sakbri sijok inerang tol·ataiamo. Indakede tol·ae, tol·eming video-rangkode taripanabe, aro ong·gijagipa kattarangchi video-ko taripanabe, aro viral ka·nabe, aro gitcham skangni bachibani video viral ong·giparangko ra·eming viral ka·chimnabemo. Indake ding·doani somaio, indake ong·gija skija video-rangko viral ka·nabe. Gisikni ding·chaonirang ong·a, ka·o nanganirang ong·kata bate batemo. Da·o an·chingko maiko aganenga, Banggalrang, Garorang namjana. Garorangko da·ode dosi on·engjok Banggalrangde. Bisongon skanggipa A·chikrangkode so·otchenggipamo, sakgni so·otahana bisongmo. Da·ode Garorangkosa biming man·engaha namja ineming. Sawa namgijako dakchenga. Ua Rajabalani, Phulbarini mande Banggalrangsa namgijako dakchengaba, namgijako ka·chengaba. A·chikrangko Banggalrangsa, unoni Banggalrangsa so·otchengamo. Da·ode Garorangha namjajokna, an·tangtangan kajiako chika. Ong·gija kamkoba ka·a. Ong·gija, on·ja on·ja inggipa kamrangko ka·eming indake mandeko so·otaona saka. Aro mijalba ua Banggalba nomination file ka·na i·bao. On·jawa, on·jawa, Banggal Muslim-kode on·jawa inon i·batrakeming kajiako chikdrakamo. Nokde uno biko dokataha, dokatode biade Meghalayani manderang, Garorang, A·chikrang angko doke watata inemingna video tarieming watata dakamo. Sani a·sel na·a dokatcha·anga, nang·na a·selsa dokatcha·aba. On·jawa, on·jawa no mai jaranan ara re·baa. Da·ode chinga Garorangsa namjajokma. Chingni Garoni nama gitaan dongjawa. Ma·sijok. Da·ode gimik Banggalona gipengaha. Name donggiparangonaba namgija sokengaha. Salarang na·song Garo songo dongeming Garokon ra·bienga, Garokon kukurna suar jatna na dakenga. Na·song suar jatma, na·song kukur jatma, na·song gahori. Na·songon gahori sala. Da·ode Garorangha namjaengjok. Na·songde agrigiparangde, na·songde Banggalrangde. Name ku·monge dongnasa joton ka·bo na·song. Jani ha·o dongenga, jani chigao dongenga, jani a·doko dongenga. An·tangni state ong·ja. Ma·si chanchisa na·song dakrimboda. Chingara na·songna mainan, chingni ha·ako na·songna wate on·gnok. Dissolve ka·srangna nanga bisongko, election-ba phone on·na nangja. MLA-koba MDC-ko chakatnaba on·na nangja. Nibo da·on Sir Conrad-kon bole. Sir Conrad-kon maike aganenga, Bangladesh go back na. Meghalaya Garorang go back na Bangladesh. Indake aganabe. Namesa dongnasa na·songde joton ka·bo. Na·songko chinga, chingni songo Garo Hills-o indakpile na·song business ka·na re·baenga. Kombol childengdenge re·baenga, maiam majako palna childengdenge re·baenga, chinga na·songko mamingba dakja. Na·song indakpile free na·song business ka·e cha·na man·a. Na·song je Banggal donggiparangba je namgijagipa Banggal daka uko na·songba agane ra·bo. Skie ra·bo. Indakgipa golmalko ra·baode namjawa ineming. Da·ode Garorangha bimung man·enga, Garorang namjana. Na·songon namja. Mijao nokko su·chenggipaba sawa su·chenga, na·songon su·chenga. Na·song Banggal Muslimrangon su·chenga. Garoni dokanrangko, Garoni nokrangko. Indaknabe mikkangchide, betbet damjanaha. Ianon donaignok angni agananiko, nisoenggipa sakantikon mitela, bye bye.